Komine Mukike ni komine igizwe n'amazone atatu. Muri ayo mazone atatu uko ari atatu, abenegihugu bari ku kivi kandi umutekano urakwiye. Abenegihugu kuvaho nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi adutereye akamo yuko icatsi kitaribwa gihindurwa icatsi kiribwa, abenegihugu bo muri komine Mukike bagiwe imbere n'indongozi, duhereye kuri musanteri, twarahimirije akamo umukuru w'igihugu yavuze rimwe twumva gatanu. N'ikimenyamenya ni uru rugero mubona komine Mukike igezeko mu cane mu kugwiza umwimbu, aho tubona inyovu zahora ziriko amashinge ubu bazihinduye ziriko imirima y'ingano, y'ibiraya, bigatuma abenegihugu ca civugo ca nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'uko umunwa wose woronka ico ufungura, umufuko wose ukaronka amafaranga, kica kija mu ngiro. Mumaravye no ku kajisho abenegihugu muri komine Mukike, murabona yuko bifashe neza, bari mu birata ivyiza leta mvyeyi, leta nkozi itugejejeko kugira ngo abenegihugu batere imbere, bagere kuri runo rugero bagezeko. Nabivuze imbere ya nabivuze kare yuko twumvise akamo kanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, aho yadusaba yuko umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko wose ukaronka amafaranga. Tumaze kumva ako kamo, twaciye tugenda yasi vya vyatsi bitaribwa tubihinduramwo uwu mwimbu utuma umwenegihugu aronka ico ashira ku munwa, ni ukuvuga ico afungura, no mu mufuko akaronka amafaranga yo gukora imigambi yo kwiteza imbere. Ku bijanye n'ubutunzi muri ino komine yacu, ubutunzi bwifashe neza, kuko turabona yuko muri ino komine yacu, twobamenyesha yuko muri ino komine yacu ata bantu basabiririza, bose barafise amikoro. Ni ukuvuga uwudafise aho akorera hiwe aza guca ikiraka, haba mu makoperative, haba no mu mvukira. Benshi baciye bijukira kuza gukorera iwabo. Aha turafise amakoperative sangwe ari ku mitumba yose kandi yifashe neza. Turafise n'andi makoperative y'urwaruka afashwe mu mugongo na wa mugambi nyene wa leta muri PAEEJ, nabo nyene baratangwe kwimbura, turabona ko vyifashe neza. Tukagira kandi n'amakoperative y'imvukira. Aha twamenyesha yuko imvukira zimaze gushiraho amakoperative abiri ari ku kivi. Hari Kape Mayuyu ifise uburimyi, nayo nyene ikora uburimyi n'ubworozi, aho yegereza imbuto za kijambere abenegihugu. Tukagira na Sokape Rukina, nayo nyene ni koperative igizwe n'imvukira, nabo nyene bakora nk'uko, bigatuma za mbuto twahora tuza kurondera kure ubu abenegihugu bazironka bitagoranye. Muri komine yacu ya Mukike hariho iciza twari twicaye ko kitari kizwi cane. Turafise umusozi muremure, ariko tugaca tunashima cane ko ku rwego rw'igihugu nyene icubahiro yagifashe mu minwe, ariko aradufasha kugira hacibwe ibarabara rizohashika. Tugaca duhamagarira n'imvukira, abavuka komine n'abandi barundi bose babishoboye bazane imitahe, bashireho amahoteli kugira bazo bavuye kudutemberera kuri no misozi bumva kano kayaga, baronka aho baruhukira. Ubwo rwaruka muri ayo mashirahamwe uko ari ku mitumba yose uko ari 11, imitumba indwi niyo imaze gusarura, iyindi itatu ko bari batanze 60%. Ubu rero n'abandi amafaranga ari ku makonti, ubu bariteguye yuko kuri uwo mutasuro baca baja ku kivi, nabo nyene binovore ivyiza vya leta mvyeyi, leta nkozi. Ku bantu bacibaza ko Mukike y'ubu si nka kera, Mukike y'ubu yimbuka ibiraya, Mukike y'ubu yimbuka ingano, Mukike y'ubu ni nyabagendwa, Mukike y'ubu abenegihugu bari ku kivi. N'ikimenyamenya Mukike murumva ko iguma ivugangwa. Turavye ibijanye n'ivy'umwimbu, na cane cane w'ikiraya, w'ingano uva muri no komine, ntitwari tuzi ko twicaye ku gahiye. Ivyo tubikesha akamo twatewe na nyecubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi.